Muy bien, chicos, el día de hoy vamos a hacer el tema diferenciando el sonido de la G suave y la G fuerte, ¿sí? G suave. A ver, como observamos en la imagen de color amarillo, tenemos a los sonidos suaves con G. Por ejemplo, solamente con la vocal, con las vocales, la G y las vocales, tenemos a la GA, es suave. GA de gato. GO de gota. GU de agua. Muy bien. Y también hay suaves con la G y la GI, pero tienen que estar en el centro. En el centro se le tiene que colocar la U, muy bien, para que suene G, GI, muy bien. De esa manera puede sonar suave. Cuando suena suave, la G y la GI, significa que va a ir en el centro la U, muy bien. G, GI, de manguera. GI, de guindas. Muy bien. Esas son las G suaves. Y en las fuertes tenemos a la GI. Cuando no va en el centro la U y cuando no va en el centro igual a U, su sonido va a ser G, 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 G. Es fuerte. G. En cambio, en ahí es suave. Ga, ga, g, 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 g. Y el otro es y el otro g, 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 g. Y el otro G, G. Muy bien. G de geranio. G de geranio. G de gitana. Muy bien. Son los sonidos de G fuerte. Muy bien. Lo estamos haciendo genial. Muy bien. A ver. Ahora tenemos la J. Con la J todo es fuerte. Tenemos J de jaula, G de jeringa, J de ají, J de joya, Ju de Júpiter. Muy bien, ¿se dan cuenta? Cuando encuentren un sonido fuerte como la ja, la jo, la ju, significa que se va a escribir con J, porque con la G solamente los que van acompañados de la A y la O y la U son sonidos suaves, ga, go, gu, de gato, de gota, de agua. Y si escuchan un sonido suave, gegi, no va a ser la fuerte, va a ser con la U intermedia. ¿Por qué? Para que suene suave, tiene que poner la U intermedia. Porque si no, si suena fuerte, es solamente G, G de geranio, G de gitana, G de girasol, G de gemelos. Muy bien, ¿se dan cuenta? Muy bien, lo hemos hecho genial. Entonces ya podemos diferenciar los sonidos. Los sonidos suaves, ga, ge, gi, go, gu. Y los sonidos fuertes, jeji. Jeji, con G solamente va a estar la E y la I. Jeji, de gemelos, de gelatina, G de gitana. Muy bien. Y con la J se encuentran todas. Ja, je, ji, jo, ju.
jaula, jeringa, ají, joya y Júpiter. Muy bien, lo hemos hecho genial. ¿Qué observo? Hoja. ¿Qué observo? Gato. ¿Qué observo? Observo juguetes. ¿Qué observo? Observo fuego, fuego, guitarra, bruja, almejas, joyas, gafas, abrigo. Muy bien, listo. Ahora, ¿qué necesito? Necesito que me digas si se escribe con G, con J, si se escribe con G suave o G fuerte, o con la G o la GI. ¿Qué era la G y la GI? Cuando va la U intermedia, la G y la GI. Muy bien. Hoja. ¿Con qué se escribe hoja? Ja, ja, ja. ¿Con G o J? Muy bien, con J. Hoja. Gato. ¿Con G o con J? Con G. Muy bien. G fuerte, G suave. Ga. Suave, muy bien, porque si fuera fuerte, ¿cómo sonaría? Jato. Jato. Y no se escribiría con G, se escribiría con J. Si sonaría jato. Entonces yo quiero suave, entonces tiene que ser con G, que sería ga, gato. Muy bien, porque las suaves están con la G, ga, go, gu. Muy bien, entonces gato. Muy bien. Juguetes, ¿con qué se escribe? Muy bien, con J, la primera sílaba ju, y G, con la G, pero con la U intermedia. ¿Por qué? Como sabemos, la G y la G son fuertes. Para que sea suave, con esas vocales se tiene que colocar la U intermedia. Y ahí sería suave. Gegi, juguetes. Muy bien. Y si no coloco la U intermedia, ¿cómo sonaría? G sonaría fuerte. Juguetes, jugué. Pero si pongo la U intermedia, suena juguetes. La suave, juguetes. Muy bien. Fuego, go, go, go. Con J, con G. Muy bien, con G, porque es suave. La ga, go, gu son suaves. Por eso es fuego. G suave, muy bien. Guitarra, J o G. G, pero es gui, es suave. Si es suave, va con la U intermedia. Muy bien. Muy bien, lo están haciendo genial. Bruja, bruja es con G o con J. Con J, muy bien, porque con G es todo, la ga, con la A es suave, ga, ga y go, gu. Solamente las únicas fuertes con G es la que va acompañada con la E y la I, G, G. Pero también si yo quiero que suene suave la G y la G, tengo que poner la U intermedia, ¿verdad? Entonces, como dice bruja, tiene que ir con J, porque con G es suave. Entonces, si yo pongo con G, va a sonar bruga. Pero si yo quiero que suene fuerte, tiene que ser con J, bruja. Bruja, muy bien. Almejas, con J, con G. Muy bien, con J. Porque si pongo con G, va a sonar almegas. Y yo quiero que suene fuerte, entonces con la J. Almejas.
Muy bien. Joyas, joyas, jo. ¿Va a ser con la G o con la J? Con la J, muy bien. Si yo pongo con la G, va a sonar Goyas, Goyas. Y yo quiero que suene fuerte, entonces tengo que escribir con J. Joyas, muy bien, lo estamos haciendo genial. Ahora gafas, ga. ¿Con J o con G? Muy bien. Ga es con G porque si quiero que suene suave está con la G, que es la ga, go, gu. Entonces ga, gafas, muy bien. Porque si pongo con la J un sonido fuerte, va a sonar de esta manera. Jafas, gafas. Y yo quiero que suene suave. Gafas, muy bien. Abrigo, abrigo, go. Con J, con G. Muy bien. Con G. Porque si yo pongo con J va a sonar abrigo, abrigo. Y yo quiero que suene suave. Entonces tiene que ser con la ga, go, gu. Abrigo. Muy bien, lo has hecho genial. Felicitaciones. Bravo, bravísimo. Hemos realizado este refuerzo excelentemente, muy bien, bravo. Te mando un beso y un abrazo. Ahora te invito a que pongas en práctica lo aprendido tu hoja de trabajo. Un beso grandote.